Так, мен қажерден тап болдым е. О, но дегенің... Эй, акула, акула! Мен саған қаш-қаш-қаш-қаш-қаш! Ей, мая, мынау не акула мынауын е? Эй, ма, мынау мен артынан, қоқпы атыр оны мен артынан. Мынаны қарыңдар, мен өші қажерден тап болғамын. Ей, мая, айналада деген су басып кеткен. О, нақта деген бір ағаш сияқты бір деген көріп тұрмын. Акула қайда? Акула кетіп қалған сияқты да? Эй, акула кетіп қалған сияқты. Фу! Айда, мен жаңа мына жерде бір ағашты көріп едім. Әне екен ғой, тек, давай, давай, кеттік. Мәссаған достар, мына жерде қалай тап болғанымды мен өзімді түсінбей алдым бар ғой. О, мінекей ағаш. Хопа. Ааа, есімде айтпақшы достар, өткен видеода біз деген пираттардың қайығын ұрлап, сосын деген батып кеткен болатынбыз бар ғой. Кім білген, бізді енді менің акацкилерім қайда екен, менің акацкилерім қайда екен? Ананы қараңыздар, ар жақта бір аралды көріп тұр мен деген бар ғой. Мынау қандай арал екен, а? Білмеймін, айналада басқа ешқандай да ештеңе жоқ бар ғой, тек осы аралды көріп тұрмын. Тек ар жақта алыс жерде бір нәрсе көріп тұрмын, мынау деген біздің ең алғашқы қалымыз секілді. Тек не істейміз енді? Мен бір өзім қалып қойдым мына жерде. О, достар, менің басыма әдемі бір идея келді. Ол үшін маған манағы акула қайда екен, а? Сол акуланы тауып алу керек. О, жүр ғой әне, дәйек, енді деген мен деген өзімнің жіппен байлап алмасам қазір мына акуланы. О, мінекей алдым. Ал кеттік, ал акула, давай. Нанғарында достар, акуланы деген затына жіппен ұстап алғансың ғой, давай, ар жақта қарлыға қарай барамыз. Давай, акула, давай, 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 давай. Мәссаған достар, сіздер біліп бедіңіздер акуланың бұлай тез сүйрейтін адамды. Дәл қазір төменге түсіп арнадырге лайк басып кетіңіздер дәл қазір. Сонда деген біз ана аралға жетіп қаламыз. Так, давай, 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 акула түшті, ема, шақпансың ба, давай, давай, бас, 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 акула, давай, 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 давай. Опана, мінеке келдік бізде бар ғой. Так, манағы акула қайда екен, а? Акула кетіп қалды ма екен? А, тұр ғой міне. Охо, давай, акула, сау бол, рахмет, қош бол. Как будто акула мені түсінетін сияқты, да? Акула наурат маған жынданып жатқан шығар, ах, сен оңбаған менің көмегіммен жетіп қалдың деп. Так, кеттік ал, мына жақта деген мен тек қана бір аралды көрдім. Осы аралды жақсылап тұрып қарап көрейік ал, мәссаған. Достар, білсеңіздер, біздер деген барлық шинобилар болып деген қайығымыз аударылып кеткен. Енді мен деген мынандай бір аралға тап болдым. Білмеймін, алдымнан кім шығады, не шығады. Жарайды, осы жерге қарай келе берейік те, пока что. Мәссаған, мына жақта деген біреулердің үйлері тұр ма, бірдеңе болып тұр ғой мына жерде. Походу мынау деген заброшенный зат емес секілді. Иә, мынаны қараңыздар, мына жақта деген кәдімгідей көліктер, машиндер тұр ғой. Тек, жарайды, жақсылап тұрып іздеп көрейік. Тек, мына жерде, мына үйлердің іштерінде адамдар болуы мүмкін бе екен, а? Осы дәл қазір төменге түсіп арна тіркеп лайк басып кетіңіздерші, қалай болады екен мынау, а? Және барлық шинобилар мына жерде таба ала ма екен? Біз кәдімгідей барлығымыз адасып кеткеніміз бар ғой. Тек, мына... Оу! Эй, қайшырама ғой мынау деген. Бірақ та қайшыраманың қасында кім мынау, а? Эй, сен танымадым жата бар ғой. А, Пейн, келдің бе? Бұл жерді тапқандарыңа қуаныштымын. Бұл танысық қой, бұл жігіт деген пират. Ана Луфиді білесің бе? Басына соломенный шляпа киіп алған, соның мынау ағасы екен. Мә, қойшы, оның ағасы бар ма не? Иә, танысып қояйық, менің есімім Эйс. Огненный кулак Эйс менің атым. А, менің атым Пейн болады. А, басқа шинобилар жоқ па сонда? Иә, басқа шинобилардың барлығы да қайық аударылып кеткеннен кейін барлығы да осы жерде тапса жақсы болатын еді. Пока что екеуміз осы жердеміз, басқа ешкім жоқ. А, айтпақшы, біз деген шинобилардың барлығы кетіп қалған кезде қалада бірдеңе өзгеріп жатқан жоқ па екен? Иә, мен де солай ойлап қойдым. Әйтеуір барлығы келсе болды ғой. Білмеймін, әйтеуір барлығы, әйтеуір акацкилерім жиналса болды маған. Ей, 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 ей. Байбай, арқама ұрып кетті ғой. Мынауың жынды ма? Мен деген жаңа ғана корабльден жарылып түсіп едім. Неге мен аспаннан түстім? Басым жасамай ма бірдеңе ғой? Так, е, мая, не болып жатыр мына жеріңе? Мынаны қараңыздар, не көріп тұрмын мына жақта? Е, ма, мына жақта ештеңе де жоқ қой. Тек мынандай бір аралдың бір шетін көріп тұрмын бір ғой. Барып көрейік соған қарай. Сусано! Так, жақсы ал. Білесіздер не, білмейсіздер не, білмеймін, короче, мен деген Сусаном ұша алатынын білесіздер ғой. Так, ендеше Сусаноның көмегімен барайық та, әжі бүйтіп судың астымен жүріп кете аламыз да. Жақсы, так, қайдағы, қай жерде қалдым мен аз? Ей, арал қайда, әне екен ғой арал? Кеттік аралға қарай барайық. Мәссаған достар, аңғарыңдар. Мен деген мына жерде аралдан қатты алыс жерде емеспін ғой. Жақсылап қарасаңыздар, ар жақта деген ана өзіміздің аралымыз тұр. Тек, мына жақтарда не бар, а? О, мынау деген кәдімгідей үлкен бір арал сияқты ғой да. Хоп, ана. Тек, қайсал, чё табе? Жігіттер, мен кімді көріп тұрмын мына жерден? Мынауың қайшыраманы көріп тұрмын ғой мен. О, қайшырама, қалайсың е? О, Мадара, сен де келіп қалдың ба? Пока что біздің акацкилеріміз жиналып жатыр мына жерге, жақсы ғой.
Мен сендер шинобилардан мынандай адамдар бар ма? Не мынандай күчү бар адамдар? Э, ондай адамдар көп бизде. Хм, жаксы экен, жаксы экен. Айтпакчы, мен сендерге эскертпеп эдим. Биздин дал азыр мына турган жерimiz бар гой. Осы жер деген пиратская база, пираттардын секретная базасы ой, так что пираол пираттар кез келген кезде келип калуу мүмкүн, так что төбөлөсүп калмаңдар. Э, проблема эмес кой, главное Мадара күтүн кысса болду, калгандар баары жаксы болот. Не кылды? Я мен вообще-то сени эстип отурмун, билесиң ба? А, Мадара, эгерде сиз ушуп билетин болсаңыз, не үчүн айналаны ушуп издеп көрүп, биздин башка да Акацки мүчөлөрүн издеп келмеске? Ма, сен чын менен дүрөс айтасың да, э? Эпей натуре дүрөс айтат, эй, жаксы болду. Мен деген каяктан келип эдим мен, а? Достор, мен деген ар жактан келдим да, так что давайте мынактарды издеп көрөйүк. Хаба, давай осы жерлердин бир жерлерин издеп көрөйүк. Азыр осы жерден тауып калат чыгар мен аларды. Давай, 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 давай. Кайсы ким бар? Жерге жакын шай мени көрүү үчүн. Пока что эч ким жок сыяктуу ой мынакта деген. Э, Акацкиден эч ким көрүп турган жокмун пока что. Арна тирге лайк басып кетиңиздер, сонда биз Акацкидин мүчөлөрүн тауып алабыз. Мәссаган, мен кайдан тап болду мына жерден? Йо, моя мынакта деген эч ким жок кой менин айналамда. Аны караңдар, аспанга карай секирип көрөйүк ал. Эч кимди көрүп турган жокмун мен мынактан деген. Э, ма, калай тыргала мен мына жерде, а? Мәссаган достор, мынау неме эле? Чөтө деген ауа арай деген күрт көзөрүп кетти го э. Мәссаган неге ондай? Мен деген жаңа деген корабль менен адасып калгандын өзүндө маган деген мынандай проблемалар тауып берип тур го. Жаксы ал, кай жерде бир курлук бирдеңе бар ма? О, ани ани анакта бирдеңе көргөндөй болдум го. Ха. Ананы көрдүңүздөр ма? Ани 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 аны кара, остров па бирдеңе тур. Эма, мынан калгандар мынау жаман го. Так, давай, давай, суу карай бататын убакыт жок. Мен неге суу карай батып кетип атам? Суунун үстүндө жүрүм керек кой, мен шинобимин кой мен деген. Опана, давай, давай, давай. Хуба, эма, мынан кара достор, проблема экен ал бар го. Ше, так, кайда мен деген адасып кеткен сыяктуу мен чөтө бар го. Мына толкундан эчтеңе да көрүнбөйт. Так, о, толкундар кичине басылган сыяктуу да. Главное достор, сиздер арна тирге лайк бассаңыздар болду. Толкун деген автоматически өзүнө басылып кетеди го. Мәссаган достор, базар жок, көрдүңүздөр ма? Сиздер арна тирге лайк басып эдиңиздер. Толкундар деген риск ордуна карай келе калды го. Так, арна тирге тиркелгендериңизге рахмат. Энди деген мен тезирээк анан карай барып жетип алайын да. Давай, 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 давай. Хуба, деп тезирээк жетип алайык. Тез. Оху! Пока мына жерде башка аралды көрүп турган жокмун, тек гана осы жерде бир арал сыяктуу бирдеңе болуп тур. Энди көрөйүн деген главный осы жерден арал сыяктуу бирдеңени көргөндөн кийин осы жерде болмаса. Оба, оба, шеба, юба, келдим ал. Оп, ана. Эй, мынакта деген Акацкилер тур го биздин деген. Калайсыңдар? О, Хидон. Жаксы болду го, биздин деген Акацки мүчөлөрүнүн почти баарлыгы да келип жатыр го. Э, Мадараны көрмөдүң бе? Мадара деген осы сендерди издөөгө кетип эди го. А, кой ондай эч кимди көрмөдүм мен. Өзүм тап болдум. Мен деген далада жүрсө бир толкундарга тап болдум ба? Айтор бир деңе алман калдым мен бар го. Так, мен кайдан тап болдум, а? Значит, биздин корабльбыз аунап кеткен экен го да. Энди белгили болду. Так, не истейбиз энди? Менингше энди корабльда издөө бесполезный секилди да. Калай ойлойсуздар достор, корабльда издөө керекпи? Билбейм, корабль деген энди суунун астына карай батып кетти го. Не сезсек болот экен, а? Билмедим, билмедим, билмедим. Жаксы. Техника призыва. Кане чыкты ма менин техника призывам? Так, көрөйүк ал. О, чыгыпты го. Так, жаксы, жаксы. Энди түшүнгөйк суунун астына карай. Япа. Так, мындай кел ал менин призывной животноям, касатка. Короче, сен деген бар го, мени келди. Ар жакта турган аралды көрдүң го, сонун карай апарып таста. Эй, кайда кетип калды? А, мынака тур экен го. Так, азыр мынанын үстүнө карай минип алайын, мына касатканын үстүнө. Все, давай, касатка, айда, давай, мен үстүнө отурап алдым. Кап болады. Так, кай жакка карай баратынды билесиң ба? Примерно билгендей болдум. Мине, кара, так, дұрыс келіпсің ба? Дұрыс келіпсің, кішкене сулга карай жүр. Сулга карай. О, молодец, молодец. Давай, баса берейін осы тіртіке осы жылмен. Дәл солай, дәл солай. Жақсы екен, дәл достар, не дегенмен водная техниканы басқасаң тым жақсы ғой. Маған бір қызығы бар ғой, басқа біздің шинобилар деген қалай тырғалды екен, а? Маған сол қызық болып тұр. Так, что там, касатқа келіп қалдық па? Қарап жіберейін. А, почти келдік, почти келдік. Эй, сен қайсы жүріп барады екенсің, достар, қарауылшы қалай жүріп жатқанды. Мен деген Акацки мүшелеріне дым күмәнім жоқ, олардың деген тыры калатына. Бирок да бизде деген мана пираттардын кораблин урлап кеткен кезде ол жерде деген обычный шинобилар да болуп эди го. Так, что там, касатка келдик па? Ие, миршим, почти келдик, мынекей келдик, келдик, келдик. Осы арал менин жаңа көргөн аралым. Эй, жарайсың, молодец, касатка. Все, обратный призыв. Так, болду. Так, кеттик ал, үстүнө карай шайык энди. Так, мынауң кандай жер экен, а? Опана, опа, чыкты ал. Мэ, кадимгидей арал экен го мынауң деген. Так, давай, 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 давай. Кимдер бар, кимдер жок, осун дурстап жасылап карап алайык мына жерде. Ия, жасылап карап алайык. Так, мына жерде кимдер болу мүмкүн экен, а?
Ооо, мен деген мынақтан біздің Акацкидің мүшелерінің чакрасын сезіп тұрмын ғой мен деген, а? Бұл кішкене қуанышты жағдай маған бар ғой. Сосын тағы да біреудің мощный чакрасын сезіп тұрмын. Бұл деген кімнің чакрасы екен, а? А, мынау деген Хашираманың чакрасы ғой. Тек, ал, келдік ал бізде. О, барлық Акацки жиналып қалыпты ғой. Қалғандары қайда, чё там? О, Риба-человек. Риба-человек? Мен Риба-человек емес, мен кәдімгі адаммын. Жарайды. Сендер білесіңдер ме ондайды да? Біздің One Piece әлемімізде осындай Риба-человек дегендер болған балық адамдар. Жарайды, тек Мадара деген боқта бітірмепті ғой, мынаны қараңдар, барлық біздің Акацки мүшелері мынаха деген келетін жер өздері тауып алған. Әйтеуір Мадараның өзі келсе болды мынаха. Чё там, Хидан? Осы жерге келатқандағы толқын ұнады ма саған? Қалайша оны нағып сұрап отырсың? Мен саған әдейі сол толқынды жібермедім, прикол болсын деп. Оңбаған не, мен жетпей қалу мүмкін еді ғой мына аралға. Главное жеттің ғой. Менің киса менің приколы ғой ол. Тек, мә, мен деген вообще қайқайлақ тұрып бастаған, а? Мә, десеңші, хоп, ана. Мынақта деген бір аралды көріппін, давай осы аралдың үстіне қарай барып алайық, давай мына маяктың үстіне қарай шығып көрейік. Хоп, ана, тек, мынақта деген жасайтын дымда жоқ сияқты ғой, деді достар. Тек, жақсы обратно кетейік, ойбай, абайла, абайла. Тек, мынау қандай жер екен, а? Жақсылап тұрып қарап алайық мынаның ішін. Саған достар, мынау деген Free Fire-дағы база емес пе? Мен деген білемін әрине, Free Fire көп ойнамадым, бірақ та мынауың точно Free Fire-дағы база ғой. Саған қызық екен де. Сонда мен қазір мынақта Free Fire шиттерді кездестірем ба? Қызық екен, давайте басқа жаққа барып көрейікші. Неге тек осы жер ма не? Мына аралдың бар жері. Мүмкін емес, мына аралда тағы да бір нәрсе болу керек қой. Ішке кіретін база болу керек қой мынақта деген. Егер де мына Free Fire-дің базасы болса. О, мыналарың кімдер? Мыналарың біздің шинобилар ғой. Ма, қалайсыңдар шинобилар? Охо, мінекей біздің Акацки составы толығымен жиналыпты ғой. Бірақ Дейдара жоқ қой. Дейдара деген ол басынан бізді корабльге бізбен бірге отырмаған ол. Солай ма, енді Мадара қайда енді? Сол Мадара басты кетіреді бар ғой. Жүрген шығар ар жақта мынаяқтан іздеп. Не қылдейді, қойсаңдаршы. Мен деген әдейі деген мына жерде тығылып тұрады, мен жоқ кезде мыналар мен туралы не әңгіме айтады екен деп. Қандай қандай әңгіме айтып жатсыңдар мен туралы? Қой, сен туралы тек жақсы әңгіме айттық қой біз. Я. Болды, басты кетірмең. Так, енді мынаққа Акацки составы болып жиналдық. Енді не істейміз деп пейін? Пока что белгісіз. Не қылдейді, сендер біреуді ұмытқан жоқсыңдар ма? Мұнда еші, сендерге деген, мен деген анақта деген проблема болып өзім зорға тірі қалып жатсам, мыналарға не істеп жүрмін, оңбағандар десе, оңбағандар деген сәрі сендер деген. Саске, сен не біздің Акацкиде барсың ба не? Енді барсың ба дегенде мен де бұрын болдым ғой. Бұрын болсаң қазір жақсы жүре берші Саске. Мынандай кезде төбелесетін кез емес бізде. Өзіміз басымыз зорға қосып отырмыз. Ал енді біздің Акацкидің толық составы жиналды. Саған біздің шинобиларымыз қайда кеткені? Ма, шинобилар деген именно шинобилар кеткен кезде мынаны қараңдар бізге деген қандай сюрприз келіп тұр мына жерде. Уайымдамаң. Давайте жетер, мен сендерге сендім. Давайте. Мен неге бірінші тұрмай алдыма шықшы? Луфи, сен капитан емессің ба? Артыңа тығылайын. Сюрприз деп нағыз осыны айтсаңдар болады ғой. Мен дайынмын. Супер Френки! Дайын төбелеске! Сендерден қалмас үшін мен де барлық күшімді қолданам. Егер де мен мыналарды түсімде көрсем, көзім шықсын. Ойбай, менің итакта көзім жоқ екен ғой. Мен дайынмын, Луфи. Ағайын, білмеймін шинобиларың не істеп жатқандарын, бірақ та мыналармен төбелесті жеңу қиын болады. Дайынсыңдар ма, дозорные? Ара. Біз как всегда дайынбыз. Как всегда дайынбыз біз.